started with. Onward. Croeso ato ni lle ni yn mwynhau pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy ac ni newydd weld yr un buddigol yn cael ac yn derbyn y wobr sef Menai Eurostar yn eiddo i Mrs Karen Johnson. Y gorau o'r goreuon am heddi, yn dyfewen? Ie, yeah, y march yn mynd â hi heddi, Menai Eurostar wrth gwrs wedi ennill yn sioe Royal International yn y gorffennol. 6 yn y gystadleuaeth yma, y cynta ag ail o bob categori oedd yn cael mynd wedyn ni I ddod mlaen am y gystadleuaeth yma. Y byddigwyr, a wedyn mynd ar gil bencampwriaeth o'r cobiau Cymreig dan gyfrwy, mae gyda ni Wilon i hon yn gynharach Ristol Cleopatra, eiddo Jane Steeples. Menai Eurostar yn derbyn clod, anrhydedd a thipyn o gefnogaeth o'r dorf hefyd, yn eiddo I Mrs Karen Johnson ac yn ennill pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Dornod arbennig iawn. Well, Menai Eurostar yn mynd nerth I drad gyda Ristol Cleopatra, y cil bencampwr yn dilyn eiddo Jane Steeples.